Dam maw Zomi u le nau Facebook lawmte. Tha hong pia ziahziah lawmteng tungah lungdam ing. Video Zomi movie Sianmang Hawmtel i bawlna tawh kisai i tuahkhak thu pawlkhat hong gen nuam ing ei. A zingtho pan zong om ding, a lum kuankuan zong om ding, leitung bup ah i omna kibang lo ahih manin ah, na omna tek uah i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. I Zomi sungah keimah Langdo Khup a tualniam penpen hi in ah, Kansau ah piangin ka nu le ka pa zong laitan nei lo, lo kho mi hi in ah, kei zong Pasian na ka sep masiah lo kho pa khat hi ing. 1990 kum panin ah ka pianthak a kipan tuni dong kum 30 sung i Zogam sak le khangah Topa na semin ah thu ngenin ka khitui tampi tak luang kawikawi hi. I gam khanlawh nadingin ah thu kingenin Pasian nasep ka kipat cil lai-in ah mawtaw cih khawng, mawtaw cycle cih khawng zong om nai loin tua lai-in om nai lo hi kei in ah, ei mite in ah kinei zo nai lo, kei zong nei lo ka hih manin ah gospel pai ci-in ah khemah tawh kipai ciatciat, ei van ei manpua, gupna lungdamna thu, i Pasian pen i pil nading, i hauh nading hi cih tua mah bulphuh in ah gen nuam tantan ka hih manin, i gam in zong tua lai-in hong sang siam kim nai lo in ah, ka paina na ah pawlpi siate, pawlpi makaite tungah thu ka gen theih nadingin thum ngutngut in, Pasian hehpihna tawh thu hong gensak khua pawlkhat om in, tua panin ah khamtheih guihtheih a zang khangno tampi tak hong kikhel ciangin Pasian in ah i gam hong kek in ah thupha hong pia in, tu-in i Zomi bup tawh khut kilen a nasem khawm dingin ah Topa in hong koih ahih manin ah, i Pasian le note tungah lungdam mahmah ing ei. Topa in na vekpi un ah thupha hong pia hen aw. Tua sungah Topa nasepna zia pawlkhat tu nitak kei a dingin nitak hi in ah, nu a dingin zingsang khawng zong om in cin, tuni in ah kong gen nop in ah, kei Pasian nasem dingin a tungin ah kipia ngam lo, a diakin ah kei omna Tuiphum pawlpi, Baptist pawlpite ah tua lai-in ah khanlawhna revival om nai lo ahih manin ah, degree nei lo, Lai Siangtho sang man lo peuhmah in ah Pasian thu kigen thei lo hi mai hi. Lai Siangtho sang nangawn Tuiphumte theihpih sang ahi kei leh cih om lai-in ah, tua bang kipawlna sunga khangkhia ka hih manin, kei dinmun ka ette kei pen Pasian nasem thei ding hi kei ngei ci-in ah kei le kei a kizo mi khat hi ing. Ahi hangin Topa in hong sam in ah, ama na a sem dingin Topa in ah hong hopih zelzel in ah, a phadiakin zingsang khat Kansau ka inn sungah thu ngen in ah, kamtuam pau in Topa tawh ka kiho ciangin, Topa in ah Peter Zu a hopihna, Peter a hopihna tawh kei hong hopih in, kei nong it hiam cih Topa kammal za in ah, a thuakna singlamteh tungah a linglukhu le a sisan kaite hong muhsak ciangin, ka khitui tampi tak luang in ah, ka kha in Topa hong it mah ing ci nuam mahmah. Ahi hangin ka lungsim le ka taksa in Topa hong it ing ci mawk leng, ka tute na vak in hong ci leh kei lah Pasian nasem thei ding mi hi lo, laitan zong nei lo, lo kho mi khat ka hih ciangin ah bang lawh mawk ding ci-in ka dawn nading mel thei lo ka hih manin ah, ka khitui tampi luang in ah ka kap hi. Tua ka dawn theih pak loh ciangin ah, mei kianga ka lawmnu Suan Niang le ka tapa Mangpi an huan a om, Mangpi neu lai hi in ah, ta khat bek ka neih lai hi. Kei lah Topa nasem dingin kifit kisa lo ka hih ciangin ah ka kah kawmin an huan buk ah pai phei in ah ka tapa pau thei taktak nai lo tualtai belbel pan Mangpi lu tungah ka khut nga in ah, Topa Pasian aw, hih ka tapa na min le na gam a dingin zang inla, a sihna nangawn ka muh zawh lohna mun khamangthangte kiang dongah hong zatsak in, ci-in ah kei lah Pasian nasem dingin kifit kisa lo lua ka hih manin ah ka tapa pau thei nai lo khat ap ing. Ka lawmnu in, lawm aw, i phal lohna hi het kei in ah, ahi zongin naupang bangmah thei nai lo khat a sih ding tan dong Topa tungah na ap ngaungau ciangin ah, i lungbang nuam kei, i dim ngeng natna khat bang om zizen, ci-in ah ka nupa un ah, ka tapa uh Pasian nasem dingin ap ung. Ahi hangin Topa in ah ka tate a zat ma in ah keimah cing lopi mah hong zang nuam ahih manin ah a hun hun in ah hong sam a, inn ah zong thu ngen in ah ka khua uh a om Han Mualdawn khawng ah zong zan ciang nitak ciangin ah thu va ngen in ka kam pen thungetna bekbek tawh kizom tawntung hi. Tua ciangin ah Topa in ah ama nasem dingin ah hong sawl in ah kei sawm kei hahkat thu zong hi loin teci panga ka paina mun peuhpeuh ah mite piangthak in ah mite na kamtuam pau ngai in cinate dam in cih bangin ah hong om ciangin ah gospel pai dingin, khensatna ka nei a, lo kikho lai ahih manin lo khawh awn zawk deuhdeuh ciangin ah ko nai khuate a pai in ah crusade bawl kawikawi ing. Pasian in ah khangno teng veisak in ah 1993 kum Emmanuel pawlpi ten crusade bawl dingin Sia Pau Khai tawh ko gel hong sam a, tua taka Emmanuel te, Siamah Nu Lamzang suan ahi Siamah Ngai Khan Man, tu-in ah Reverend Ngai Khan Man hi ta. Tua in Sia Do Khup aw, ka khua uh ah hong na paisak in, ka khua uh ah khangnote in ah Mizo gam ah sum thalawh in sum nei in ah zu ne zu kham den in nitak simin singkhuah tawh kisat si le nai luang den hi a cih ciangin ah tua khua a pai nop nading lungtang Topan guat cih takin ah hong guan ahih manin ah Lamzang pai theih nading kivaihawm in tua in ah nuntak kikna kici khui ka bawlna tungtawn un ah Tedim TTBA, Tedim TBA GS zong hi in ah Lamzang Tuiphum pawlpite senior pastor pa Sia Khup, Reverend Thang Go Khup in phalna lai hong pia in Lamzang ah crusade kibawl in ah khamtheih guihtheih a zang khangno tampi tak kikhel in ah, tu laitak bangin ah America a om ta dingin Nashville a pastor a om ahi, Sia Lampi, tuate khawng nambat 4 in a thah lian ding a nungzang guh bek om ta, tuate pawl khawng hong kikhel in ah tu laitakin ah PhD sin a om ahi Atlanta a Reverend Thang Van Lian te a kipan, Pasian nasem dingin tuailai khangno tampi tak tua panin ah, hong kikhel uh hi. Tua tungtawn in ah i Zogam in ah hong sam kawikawi in a munmun ah tuni ciang dong Topa na sem in ah, Pasian nasem khat a na suak hi. Tua sungah ka neu tunga kipan Pasian in ah hih nelsiamna a nu Pi Ngia lamsang, a lamsang siamna le ukna Pasian in hong guan in ah naupang no Sunday school hun ka hih lai in ah, ka khua uh ah papite siate makaihna tawh drama khawng lak in ah tua lamsang ah naupang ka hih lai in na kihel ing. Tawm kong liat deuh ciangin la phuah khawng uk in ah la phuak in a hiah maizum ka hih manin ah kuamah theisak loin kei bek in ah ka theih khinkhian la pawlkhat khawng phuak ing. Tua panin ah, a nu Pi Ngia lamah nelsiamna lamah, ka lungsim om lua ahih manin ah i zawn i ngau tawh la bangmah kilei zo loin guitar khat nangawn lei zo lo ka hih manin ah ka khua pan un ah tainga a gamla sihpi lui sunga vongsingpi khat phukin guitar ding, a ban ding tawh a kizom pai in ah sui in ah hoihtakin ah kisui man lo ahih manin a tumpi in ah lam khat khawng a pha a hoihna tak tan in ah, ka metkhiat zawhzah metkhia in hakkol voi in ah ka puak kei kai kei leh gik pha mahmah in ah inn ka tunte a sung khuak in ah bawlbawl in a kitum thei guitar khat tun ka hih manin ah ka lungdam pha mahmah. Tua pan a i kipat tohtoh tuni ciang Zomi u le nau a kuamah tek in nong huhna uh tawh music van ahi zongin music software ahi zongin nong leisak vive uh tun bel, ka deih teng a kim ta hi. Note tungah ka lungdam, hong leisak khempeuh zong Topa in ah na mau hong vangsak ngiat ta hen. Tua tungtawn in ah hih, a nu Pi Ngia siamnel deuh lamsang nasepna ah, Pasian na ka sep khit ciangin zong Topa in ah hong zang toto in la phuak in ah la khumin, cassette tape record hun lai in ah, India lamah nuntak kikna kici khui khat bawl ngei ing. Ka mangngilh mawh thu tampi om. Guitar uk mahmah ka hih manin ah ka khua uh khuata mahmah in i sin nang lam lo ahih manin khualzin a hong pai. Tua lai in ah khenman lamah jeep te a lom a tang in ah kunpua a hong pai hun lai hi in ah ko khua hong tam thei zel ahih ciang mawtaw hong tam nak leh hei guai guitar tum thei na mu hia ci in ah kan kawikawi in ah om mawh ngei a cite tung pan in ah kei sin theih zah guitar na sin ing. Kawl mawtaw hawlpa khat bangin a lit tum dan a ci khan honpi khat hong hilh in ah, a min ka mangngilh hangin ama tungah zong ka lungdam pha mahmah. Tua pan in ah Gohaute unau India lamah music tawh nasep kipan a om ciangin ah music van drum set khawng guitar amp cih khawng keyboard khawng a tuamtuam pua in hong pai zel in ah tun zong Lawm Gohau bang studio neu in a lawhcing mahmah khat suak tua lai in a van uh amau hakkol mah tawh pua keikai a hong pai hi in ah kan sau khua sungah kei a zawng pen ka hi hangin amau zong a nu Pi Ngia sin khat in hong tuat in ah, a siamnel zaw deuh ukna neipa hong cih manin ah a nop lo pen ko in ah hong tungin kei zong ka khangno teng kaikhawm in ah, drum set te khawng uh pek king in a guitar teng uh hakkol tawh puaksak in ah suang hoih ciang a hang pen ko khua ah kizawng lo lai ahih manin meiset om lo em, songbok cih bang lo ahih manin la kikhum thei lo in ah suang hoih RC ten ah meiset zong nei, Kawl em nidang lai a piang masate Panasonic ho kici a bai a tuate nei uh ahih ciang a suang hoih ciang vot bang tam mahmah in ah kan sau khangno teng tawh tua takah suang hoih a va pai nipi ni kikhop khit pet a van teng fit in ah lakhum kipan Gohau in a lit tum U Pau Thawn in ah drum sat ken bass tum in ah lasa cingpi upa ka tupa Pa Kham Cin in ah a lidam leh lasak thuah in Gohau in ah, ka late uh kisin man lo kilem man lo ahih ciang a aman laidal tungah a no at mengmeng in ah hih dan a tum ding in thu ba tua zah solo tua zah ending tua zah ding hi lawm hong ci in ah a late bel kei phuah ahih ciang a a la om sung teng ken a bass na tum thei in ah in thu solo te a pai teh thei nawn lo ka hih ciang tua sung teng bass kitum lo in ah ka lasa cingpi U Nu Ning Huai Huai Tawng le Ngayang lai ah Khualpu i naunu Maman tua le Kham Cin tua teng amau lasa in ah Gohau in ah hiah ba tua zang pai ding tua khit teh na pan uh a cih teh amau pan lianlian in ah ni khat a khui khat khum khin ka hi ve uh. Tua ciangin ah Lawm Gohau in bang gen hiam cih leh lawm aw, khuata na hi hangin ah na numeite la siam in ah music zong siam uh hi. Ka phatna hi kei khuapi nangawn ah bah tua zah khit teh na pan o ci a pan thei ziauziau ding baih kei in ah, phai hong paito un, na lunggulh leh ken hong hanciampih ding hi ing ci ahih manin ah, phai a kizui to ngelngal in la va khum ung. Amah zong India galkapte sunga galkap lut in ah music a tum laitakin Manipur Rifle-te music band ah na om in galkap sunga na maih cia sum nei lo ka hih teh ama kiangah galkap len khawngah havai meh khawng va ne ing. Lawm Go Hau hong deihsakna hangin ah nuntak kikna kici khui khat bawl zo in kum khat tawntung zasan lei bawl a, ka zasan neih teng zuak, ka hanciam kei cing zo lo ahih manin ah sum tampi leitawi in tua tawh i minam sunga kei hanciamna tawh ka hawm zawh masak penpen nuntak kikna hi in ah, khum zo napi ing hawm pak zo lo ka hih ciang a Mazda a Lamka zuak in a pai kawikawi. Tua i vuanzipa ka lawm Pau Lun, kei a din ka lawm ka sangkahpih lah hi, ka tupa pa ka nita hi in ah, amah tawh Lamka khuazang ah khe pai phanphan in Mazda khui hong leisak ve vua va ci in a hau ka sak piante kiang va pai kawikawi in ah, mun khat bang ah inntek pan ah, tawm ka ngaihsak uh leh ka laisai hoih ka sa lua ci kei in ah, ka pu tu a ka lai khawng tata kha ngei ci nuam peuhmah in ah, tuate ah aman man hong zaih in tua bang a phung tawh kizaih hun hi lo in a camera golpite kitawi liatliat lai hi in ah, tua khat tawh ka pu tu a a inn mai ah hong dingsak in ah man hong zaih kei in, ka lung uh dam lua, ka laisai a khava ding, cover ding hi ding ahi ve maw ci in ah, ka ni uh a a hoih theithei ding a kibawl kei. Kei zong tua cia pha nai lo, ka lawm Pau Lun zong tua cia pha nai lo, ka ni uh a ka gawn giugeu lai uh hi in ah, a hoih theithei ding a om dengdang kei in khawng ngawngaw hang ei ka ci uh leh, man teng ka zaih khit uh teh hoih cu hoih ka sa tho a, hi lele kon lei nai dah mai di ci mawk, aw hoih leh ci in ah a Mazda khawng zo lo. Tua ciangin ah, Sia Go Khen Kawl a ZCLS a a sep lai hi in, amah khaksuk in ama hong hanciampihna tawh Zogam bup a hawm ding khui 200 bek bawl zo ka hih ciang uh a, sup cih taka sum in a nungah leiba sauveipi loh khop ing. Ahi hangin ah dena ka gen masak Zogam bup khanlawhna kipat nadingin ah tua nuntak kikna khui in ah hong huh hi. Tedim ka lut theih nangin TTBA GS pa Reverend Kap Khan Mang hi, Sia Kap Mang in ah ka la khum lai un zong amah mah in ah hong makaih in ah, Pasian na ka sep nop teh zong hih Langdo Khup pen Pasian thugen ding ka muang hi cih phalna lai hong pian tua tawh TBA ah kilut in TBA panin ah thauhkhansa ka ngah theih nadingin Sia Khup in ah nang nuntak kikna laphuak Do Khup kici pa na hiam hong ci in ah, hi mai ngei Sia ka cih ciangin Tedim gam ka vak theih nading thauhkhansa hoih mahmah khat hong pia in ah, tua tawh Lamzang kilut in ah khanlawhna lianpi piangin tuni dong Pasian nasem, Pasian mizat khat a ka om theihna hi in ah, tua ciang ma i nawt nading pen Pasian in kei pen Siamnel lam, a nupi ngia lam tawh hong lamto in, mi thei in hong koih in ah, mi it in ah hong koih ahih manin ah, hih a nupi ngia lamsang, Siamnel i ci diam, Nel siamna i ci zaw diam, tua lamsangte pen Pasian nasem ka suah nang a Topa in ah hong laptohna galhiam khat ahih manin ah leitungah ka dam laiteng, lampi tuamtuam tawh i Pasian le i minam a dingin ah hih Siamnel lamsang tawh ka hanciam theih zah hanciam ding cih ka khensatna hi. Tun zong hong ma khahkhiatsak gawp khawng om hangin mailamah Pasian in ah hih nelsiamna lam tawh ama na ka sep theih nading lampi khat hong hon ding hi cih pen ka lametna mah hi. Tua hi in ah, Pasian in ah thupha hong pia in ah, ama nasepna sungah Zomi sunga nelsiamna lamsanga a minthang, a tumte ahi zongin, a sate ahi zongin, i ute makai masate khempeuh i itna le thapiakna le pattahna zong hong ngahsak hi. Tu-in pen movie khat bawl nadingin a kisam a camera zong US a om i lawm Dalpu in ah hong leisak hi ahih manin ah camera zong om. A tuamtuam camera hong leisak tampi om e lawmte, a kipat cil a kipan camera nga bang om ta in ah Pasian hehpihna tawh a tulta bang zong om e. Tua hi in ah hong leisak khempeuhte tungah zong lungdam ing. Music van zong nong leisak ciat man un a hoih pen teng mah inn sungah om ka lungdam. A nu Pi Ngia nasep tawh kisai, nelsiamna nasep tawh kisai in ah a kizang ding van khempeuh note deihsakna hangin ah Pasian in hih inn phualzang ah hong koih phitphet ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam pha mahmah hi. Tua hi in ah hih Pasian nasepna sunga tua cianga i tuntoh theih nadingin hong pantah ahi kei mai-a a sem khin Zomi sunga nelsiamna lamsang tawh a na minthang numei pasal ka ute ka pate khempeuh zong zahtakna hong pia ing. Kawlpau nak Kawlte pau hoih ka sak om in ah, siamna pen hong hilh a i sin ngiatngiat na sia zong om in, i zakna pana hong pilsak sia zong om in ah, i muhna pana hong pilsak sia zong om a, leitungah mihing khat in pen sia thum bang kinei hamtang a cih bangin ah, a mimal in hi ci o, hong ci ngiatngiat lote zong a lasak uh ka zakna tawh ahi zongin, a laphuahte uh hangin ahi zongin ah, a music te uh hang ahi zongin tampi tak ka khantohna om ahih manin kei mai-a khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Movie nasepna pen kei a sep sawm masa hi lo in ah, lakhuite bel bawl in ah tua ciang kei hih theih tawp dinga ka tuat hi in ah, nuntak kikna khui kibawl masa mi tampi mah in hong huh. Tua khit ciangin Zangkong ah a tangzai zaw deuh dingin ah, Pasian in ah Khitui Gospel khui khat hong bawlsak kik leuleu in ah, tua takah mi tampi mah in hong huh ei lawmte, a U Kam Mangte, Sia Tuam Mungte a kipan in ah, a Pu Thawn Kham in ah mistiri uh a sep lai hi in ah, aman zong tampi tak hong huh, a sum a pai in zong hong huh khempeuh na min un zong hong pulak khin zo kei ning in ah, ka lung nakpi takin dam. Tua cassette khui lamsang la tawh kisai tuate i bawl khit teh 2001 kumin Japan Topa'n hong puak in ah, ka lawmte Japan a om Zomite pen amau sunte nasem kuan hi in ah, kei pen a kha a sim a tam ka hih ciang sunte ka hih ding mahmah om loin, crusade la kibawl thei lo amau nasem ahih cianga thu ngen hing, Topa, ka hun hi tak a mawk beibei ding hiam? Nang a dingin ka sep theih bang om ding hiam, ci-a thu ka nget ciangin ah video zaih ding Pasian in ah hong sawl in ah thusuak hong pia in, tua tawh Nipi ni khat kikhop khit teh ZCF teng tawh meeting bawl in guai, Zomite in zong movie khat nei leng hoih na sa uh hiam? I lawmte khui bekbek lei hang a, ei zong minam khat hi buang hang a, movie khat bek nei lo cih pen ci-in ah meeting ka bawl uh leh thukim mah hang ei ci-in ah, a thukim lo khat zong om loin kithukim, a sum zong hong vaihawmpih nung hong cih manin kinuam mahmah. Ahi zongin ah kuan a menta sem ding, a kuan menta mi sem ding cih pen mi kitawm lua mahmah ahih manin Japan ah teel haksa mahmah in khai guai, i vekpi in ah i pan theihna tek a pang ni cih tawh kisem in ah, Ngayang lai-ah khui Topa in ah hong zawhpih in i minam tampi takin ah phattuam lawh in ah, Zomi khui sungah zong i pahtak le i deih penpen khat in om hi. Tua hun lai-in ah, mite in deih in ah a khui a minthan mahmah hangin kei ngah pen bangmah om het lo in ah a zian zong kingah lo ci leng a kikhial lo ding mah hi. Tua zong Malaysia panin zong limpha takin ah hong kicopy sak in ah cover design nangawn na lai in ah zuak cih takin ah na zuak uh hi. Tedim khawng, Kawlpi khawng panin zong kei pawlpi mite mahmah nangawn in a Kawlpi ah a copy hong zuaksak in, tua lai-in zong Mizo gam lama copy a zuakte khat bang hoih takin hong gen bilbel in, sia aw, na khui pen Mizote nangawn in deih a cia ko, copy sak in a singtang vakna a a nei ngiat hi ung, Mizo gam a tam kihawm mahmah hi, hong ci bilbel in ah, a khui sungah a minthang pen le a zian a met i ngah loh pen khat zong hi ding. Khui hih zahta a kibawl hangin a sum bei zah i ngah kik sitset pen tam het lo hi. Tutunga zong Topa hong sawlna tawh hanciam in ah America a kibawl hi. A vaihawm zong haksa mahmah, nasep kin mahmah na gamah video khat va bawl ding cih mawk pen a thu baih het lo nasep khat hi in ah, hamsa mahmah hi. Ahi zongin America a te hanciam mahmah ahihna tuni in ah no kong it lawmte tungah pawlkhat hong gen nuam ing. Khui hong pian theih nadingin a photphot in ah Zomite in tu tadih khat bekbek i neih viuviau Hollywood ah Gin Mung in ah tha hong pia mahmah in America ka pai sim in ah ama kiangah zong giakin Hollywood sung teng zong hong velpih in ah. Pai bawi kei, hua lam na pai put ko ya, lawmte tawh kihong ei. Gin Mung i hong hanciampihna hangin ah, hih movie sep ding Topa in ah hong thukimpih hi ci-in ah Kawlgam ka ciah a, khatvei Mung in ah lai hong khakin, sia aw, hih movie bawl nading pen Topa in ah hong hopih hi. Sia Do Khup nasepna pen na huh ding hi, na hanciampih ding hi, hong ci ci-in lai hong khak teh, aw, Topa deihna hi ei ci-in kithawi in visa ka seuh le zong Topa deihna ahih manin buaina om lo in ah cidamin pai thei in Doctor Khaipi in ah sapna lai hong khakin amau kiang va tung in ah Zollywood ci-a kong gengen pen uh zong a taktak in ah amau biakinn ding a a lei thak uh hi in ah amau la kikhawm nai lo deuh ahih manin inn golpi khat a awng hi in ah tua tak kizangin Hollywood pan a hong pai ka lawmte thum bang in ah a biakinn pen zim kimawlte innpi hi in ah gol mahmah, tua kisilna khawng nangawn i zaih theih nading mun golpi hi in ah ka lawmte in Hollywood hi leh a sa pen ni khat in ah dollar 100,000 bang la thei ding hi, sun le zan i zat ahih manin ah hong ci in ah MCC pawlpite tungah nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah Tulsa a om pastor teng kisam khawm in ah tua takah holimna kinei khawm in amau zong tha hong pia in ah tua movie i bawl zawh nangin hehpihna khui kici DVD ka bawl, pupate han ka va vehna piantit paina khui pen, tua pen guai leisak ciat ni a ci in ah amau pastor tengin hong hanciampih manin ah Tulsa khuasung bekbek ah DVD 1000 bang hong lak beisak manun tua teng le a gam sunga teng 1000 kihawm teng tawh, tua le ka laibu hauhna le khansauna thusim buza ka puak, bu khat ciangin ah dollar 50 ta hi in ah Kawlgam hi leh 70,000 suak in tua tawh buza pen tam man ci het lo in ah bu khat 70,000 Kawl sum tawh hong leisak setset manun, tua teng kizian thei in ah tua tungtawn in ah movie bawl nading a hong huh i lawm i gualte hong hanciampihna pen dollar 10,000 pha zo lo deuh khat kingah hi. Tua lo khempeuh, hehpihna DVD le hauhna le khansauna laibu tawh i ngah teng le ko innkuan le i ministry adinga ka ip sunga kiguang tenten lapgip hong kipia teng khempeuh a kizang bei kiuhkeuh hi in ah, tua teng tawh hih khui hong piangkhia hi. Tua ahih manin ah DVD adinga hong panpih lawm le gualte khempeuh tungah lungdam hong ko ngiat ing ei. A DVD in ah hih na tangvo lawmte cia lungdam kohna nangawn hong pia kim zo het lo kha ding ka hih manun ah, tuate khempeuh zong hong theisiam hong maisak a, no le no mahmah in ah kei hih movie adingin ma a pang pawl hi ing ei, Sia Do Khup in na la un hong ci ei ci in ah, a zuakte tung panin no mahmah in ah na na lak tawm mai ding uh, tua hong thum ngiat ing ei. Tua hi in ah, tua teng kizian in ah Sia Khaipite biakinn le Falis biakinnte ahi zongin, inn hong kawm innteek tampi takte le mawtaw a kipan vanzat tuamtuam ka man dong uh hong kawmte khempeuh tungah tuni in ah lungdamna hong ko phapha ing. Tua hi in ah kuamah tek in ah hong thatang panpih manin ah hih movie hong piang thei hi. Movie kizaih ding menta menta mite hun saupi piak kul ding ahih manin ah, tua sungah thu kingen ngen in Topa nang deihte lian mah hong zangsak in ci in ah thu ngen in video zaih ka kipat ni dong uh. Niang Bawi kua hi a, Cingno kua hi a, Thangno kua hi ding a, Khualpu kua hiam cih kikhensat zo loin tua bangin ah thu kingen ngen hi a. A tawpna ah Pasian in ah lem a sakna tungtawn in ah tua teng in ah na hong sem thei hi. Tua sungah hong panpih mi tampi takte hangin lungdam ing. Tua hi in ah i menta pa Thangno bang hun tampi piak kul hi mawk in ah nasep mante cih tawh kihih thei lo ahih manin ah a nasepna pan tawp ngiat hi. Sia aw, nang tungtawn pana piangthak hing. Nikum Falis biakinn ah crusade nong bawlna pana piangthak hing in ah, Topa le i minam a ding le nang nasepna kong huh theihna ahih leh ka nasep tawp ning, tua ka za ciang ka ngah nading, ka nitha ciang ka ngah kik nang bel kum tampi ka ngak kul kha mai thei ding ci in ah a nasep nusia ngiat hi. I menta mi nu Cingno in zong amau khua Lengkon ah kumpi nasep ngah in ah, kumpi nasep ngah ding pen baih het lo hi. Ahi hangin ah, sia aw, bang cih ding hong cihte, nu ei, kumpi nasep i ngah ding baih het kei ven maw, nang khensatna bang hi in ci ei. Ahi hangin ah na khensatna a liat mahmah leh teci panna bel ngah ni teh, kei zong no khua tektek ah teci panna ngah ing, ka ci hi. A hang pen 93 kumin amau khua kianga Tempa khuapi ah pahtawina, Pasian nasem ka hih mana pahtawina, DD, Doctor Bawi hong kipia ding ci in ah, America pai kawm ahih teh ci in zong, aw, ka cihsa hi. Ahi hangin thu hong zaksak kik ciangun, Sani ni kigin ni a rehearsal bawl dingin Nipi ni a a buaih la ding ci mawk ahih manin ah, tua hun le Lengkon khua Zomite tungah crusade ka bawl ding a ni kituak lianlian ahih manin koi teel zaw ding cih Pasian in ah kei hong dong hi. Thu ngen ngen in ah, Topa aw, crusade mah bawl zaw ning ci in ah khensat in ka nupa un ah kiho in ah, tua bang vai khat om mawk in ah kituak lian in teel ding nei ahih manin ah, bang le bang le, DD Buaih tawh kong ciah sangin D veve, DK tawh hong ciah zaw ning, DK Do Khup mah tawh hong ciah zaw ning ei ci in khensat ing ka cih ciangin ka lawmnu in ah, Topa lungdam mahmah in ci ei, hoih mahmah ei ci in ah, tua teng tawh Lengkon tung ing. Lengkon ka tun ciangin ah ka zinnu San in ah hong nohset in ah, sia, na doctor ngah ding hong lungdampih lua ung in, ko pawlpi meeting na bawl ung in ah, vok khat tawh siapa Buaih lopsak ni na ci ung, hong ci in ah, ken zong, aw, Jesu Khrist a dingin DD Buaih sangin ah no teng hong teel zaw ing ei, ka cih lian leh aman hong gen kikna ah, ka lungsim hong kilo hong kikhel lian in ah, aw, hih pa pen a bangci sia khat hi mawk ding ahi a ci-in ah, lamdang ka sa mahmah ci-in amau innkuan tawh zan thapai khat hun zangin ah khitui luangin Topa tungah ki-ap thei ung. Tua hi in ah Lincoln ah crusade limtakin ah bawlin tuni dong DK mah tawh Topa in ah thupha hong pia hi. Tua ahih manin ah i Cingno Cicin kiangah, Cicin aw, kumpi nasep ngah baih lo ahih ciangin ah pammaih mahmah hi. Ahi hangin kei zong no khua tektek ah koi teel zaw ding cih Topa'n teelna hong pia in ah, na nusiat ngam le bel teci panna ngah teitei ni teh. Ahi hang khantawn nuntak nading thu khat hi mawk ahih teh, ken hong khensat ngam keng in ah, nang khensat in ka cih ciangin ah, amau zong thu ngen in ah khensatna lianpi khat na bawl uh hi. Amau a pa Pa Nung Thang le a nu Lunte, tuni dong khitui gospel nasepna hanciam a i sep toh keikeina Topa'n amau innkuan zong na hopih ahih manin a hun hunin Topa na ka sep zawh nading sunsiah hong tun dente innkuan hi in ah, tutung ciangin ah ka nasep ding lian lua mahmah ahih manin ken zo lo ding ka hih ciangin i tanu Hawhawm le Cicin buaih ngah tuak a nasep zong nai lo deuh tuak uh ahih ciangin movie ka sepna director dingin ah ka seppih ding, kha khat kha nih nong huhsak zo ding uh hiam ci a ka nget ciangin ah, nang nasepna ahih ciangin ah Topa na ka sep theihna pen uh hi in hong paisak nung ci-in ah, Cicin le Hawhawm hong paisak in, Hawhawm pen assistant director hi in ah tuni dong mah sun le zanin online nasepnate hong buaipih den lai hi. Cicin zong sum kem a ka neih pah uh hi in ah, tua panin ah thu ngetnget ciangin amah mentami dinga teel hong hih ciangin a nasep, a kumpi nasep nusia ngiat ni ngei sia ci-in ah hong khensat in ah a kumpi nasep a nusia ngiat hi in ah, Kawlgam ka tun khit a sawt lo in hong hopih in ah nasep ka seh kik leh nih tak ngai ing in ah ka ut zawkzawk teel ding hi ta ei ci-in nung deuh ka kiho kik un ci-in a masa pen na phiat ngam pen na lung a kim zaw hiam, tua na sep pen nuam na sa zaw hiam ka cih leh tua ka sep pen nuam zaw hi sia aw ci-in ah teci hong pang hi. Tua hi in ah amah bek hi loin tua sunga kihel Thangnote, Cingnote, Khualpute, Niangbawite in hun tampi tak a hun bup uh pia in ah tua lo a kihel dang khempeuh in zong nasep nusia in gimpi in ah hong huh ciatciat vive ahih manin ah amaute tungah nakpi takin ah kilungdam mahmah. Gampalak a thautawi khawng a i tai theih nadingin Tulsa a Mangsen in ah thau bekbek amah guakin sawm dektak na nei in ah a huang zong Zomite buang dingin America-te leitang tungah eka 3 eka 4 a zai khat na nei deda ahih manin ut khempeuh kisem thei hi in ah amau tungah zong i lungdam mahmah. Tua bangin kuamah tek in ah hong panpih ciat uh hi. Ka lawm Do Nang bang mawtaw hawl dingin ah hong kipumpiak in ah America ka tun pan ka ciah dong kha 5 sung video zaih zawh ciang nangawnin gospel ka paina khempeuh hong kha lailai in ah tua bangin ah mite in ah hun tampi tak hong bei lawh uh hi. Tua hi in hih movie nasepna pen a baihlam het lo hi in ah i deih vanvan sum le pai tampi i thalawh tangtang khuasa tawh gim le tawl thuak a i thalawh tangtang tampi mah Topa gam nasep nangin kuamah ciat in ah piakhia a kisem hi in ah ka sepna uh a haksat dan thei taktak leucin bel online khawngah kimawk khahsak ngam ding hi lo, hong huh tangtang nuam ding hi uh teh cih tua hong theisak nuam ing. Tua hi in ah nasep pen haksa mahmah, khuadam laitak tawh kituak in ah vuk tam mahmah hun laitak hi in Malaysia paina lamkal ah i tuah haksatnate khawng i zaih nadingin ah tuivot zikhe khawng a lomlom a kilei hi in, zikhe leite bangin ah phalbi lai-a zikhe hi zahtak kilei bel mi in ah hai hong sak tua kei hong en diamduam ei ci-in ah zikhe lak khawng a khuadam lailai naupang no khawng tawh i kizaih pen cina khat zong a zawh dong Topa in hong omsak lo ahih manin hih nasepna hih movie pen Topa in ah cing ngiat hi cih teci ka panna hi. Tua hi in ah, haksatna tampi om, vuk laka kimawlna ka zaih lai un ah Thangno le Cingno hoihsa hak lua ka hih manin ah Cingno pen a khuadam lua kong kodek ta ahih manin a iangin Topa min a a kiapna sa lah ka sih dong sem ning ei a ci khat ahih manin ah hoih nai lo, khatvei lai, khatvei lai ka cih leh hong taito in a khut ling kauhkauh in ah hong lak in ah, Sia, ka sih le ka nu kiangah hoihtak na gen in aw ci-in ah pai kik in tua tawh sawlmang takin a kizawh dong a kizai hi. Na hih movie pen ka sih le zong phamawh kei ci-a kizo taka i menta mite le a sunga kihel khempeuh le a pualama a gamtang a vaihawm khempeuhte gim mahmah a na kisem hi na. Pasian in ah tua ciang hong mualsuahpih pen i lungdam mahmah hi. Hih movie pen bangzah dongin Topa in hong ompih hiam cih leh video kizaih ahi hangin Pasian thu bekbek kizaih ahih manin ah, Niang Bawi bang ama panmunte ah, khitui luangin ah tawp thei nawn loin ling keuhkeuh in a om ciangin ah khat veivei bang, ka tawp ciang un ah, va pai in ah va kawi in a lutung a khut ngai in ah thu ka ngetsak hun nangawn uh om hi. Tua zah in ah hanciam in a kisem hi in ah video zaihpa ei pau mal khat zong a thei lo pa nangawn in ah Pasian tungah, tua banga mite kikhel nadinga ki-apna la sa a khitui tak keuhkeuh a muhteh a pau a ham thei het lo pa nangawn khitui luangin a kap in ah aman zong lamdang a sak mahmah nai hi. In ah, i video hong zaihsak pa Lawm Thrika in ah teci a pan pen ka tawp ding uh ka zawh ni un ah, hih pen sia aw, hih pen a kipat cil in ah ken hih movie peuhmah lawhcing lo ding ci-in ah kei ciah sawm den ing. Ahi hangin ah, gin in ah amau Gin Mung pen a min patna samzaw ciah gin ci-in ah gin in ah ciah ken lawhcing ding hi hang, hih ka siapa pen Pasian mi hi in ah thu ngenngen dingin piang lel ding hi hong cih manin ah a tam hi ing. Ko Hollywood ah na ka sep ciangun movie khat ka bawl ding uh leh budget bangzah om, a budget kigel masa. Tua ciangin ah, koi mun ah zaih ding, kua tengin sem ding, bang hunin zaih ding cih hoihtakin ah, schedule a kibawl khit teh a kizaih pan hi. Ei a pen kei hong tung in ah i kimuh ciangin nang i sum diam nai lo ci pah phot, a zatlan nangawn kizaih nai, kizo nai lo, a tangthuat kizo nai kei ci. Koi a zaih ding cih kithei lo, kua tengin zaih ding, kua teng pang ding kithei lo ci mawk na hih cianga ken ko sep dan tawh kituak lo ahih teh hih peuhmah lawhcing lo ding hi ci-a kong ciahsan sawm hi. Ahi hangin nang tungtawnin a nungta Pasian um hi cih pen tun ken mu hing, ken tun Pasian um hing ci-in ah teci hong pang mawk hi. Tua hi-in ah, hih nasepna pen Topa in ah hong ompih ngiat. Video zaih laitakin ah, movie i lawhcin nangin kap ngaungau in ah thu ngen in ah a nai-a sim Topa mai-ah kapin ka khitui sungkhia ka hih manin ah i menta mite video zaihpih lawm le gualten, sia aw, thu ngen tek mah hang, kap tek mah hang, ahi hangin mihing khat in ah hih zahtaka Pasian mai-ah khitui luanga thu a nget ngaungau pen ka muh cil uh hi, hong ci ngiat uh hi. Tua hi-in ah, khitui tampi luanga i bawl Pasian i dot ngiat hi-in ah, a movie ka gelh lai-in zong, ci le sa lam le kihihsakna, kisaktheihna a kihel kha nam kei cihna lungsim a om kha thei ding teng khempeuh Topa in ah hong phiat kiksak ngiat in ah, tua bangin ah a kisem hi in, Pasian nasem tampi takte thungetna le panpihna tawh tua ciang Topa in ah hong gualzawhpih hi. In, Menta mi teng tawh video vai le gospel vai in ah khual ka zinna khat uh ah mawtaw sungah Pasian phatna la ka saksak uh leh Pasian kha nasepna hong tung in ah Menta mite ka lawm teng mawtaw sungah khempeuh tungah Pasian kha hong kibuaih manin ah kah cih takin kikap in ah sau veipi tak a nai a sim Topa tawh kiho in ah a neu a lian kikap tek hi. Kei zong ka tutna pan dingkhia in ah mawtaw sungah va vak kawikawi in ah tate tungah a banbanin khut nga in Pasian mizat a suah nang uh thupha pia kawikawi ing. Tua bangah a nai a sim ka kah kei ciangun ka mawtaw hawlpa un ah highway lampi panin ah a hun lopi in hong pialkhiatpih in ah taitai in zato innpi te parking ah zato huang sungah hong lutpih in a mawtaw tua takah hong koih lian ahih manin ah ka lungbang hong kham in i lawmpa in ei teng a lungsim man nawn lo a hai hong sa a, zato hong puak ding ahi tam maw ka cih leh a mawtaw set a mihsak phet in ah zato pai ni hong ci lo zaw in a khut lamto in amah zong a ging in ah hong kap euau hi. America gam pen mawtaw hat mahmah ahih manin highway tungah kap kawmin mawtaw kihawl thei lo lemsa lua ahih manin ah hawl theihna mun khat zongin aman Pasian a hopih ngiat hi in ah tua bangin ah hih movie nasepna sungah a tawntung a hunhun in ah Topan hong ompihna hong kilangsak ngiat in ah, thungetna tawh khitui tak keuhkeuh a Topa min in ah a kisem nasep lianpi khat hi. Tua manin zong buaina haksatna om lo in ah Topa in ah hong zawhpih hi. Tulsa panin ah, a video sunga i theih dingin ah Thangno omna kithei ta ci ei a cihna munte le vuk laka i zaihna teng zaih dingin Tulsa pan ka kuankhiat uh leh lampi ah vukna tam lua mahmah ahih manin ah nai 30 val mawtaw tuang ta zen ung. Lampi ah vuk tamna hangin accident bekbek mawtaw muh tawp dong, guam sunga kia aw, lamsaka singphukha aw, a kiphei khun aw bang aw om kei hi ta leh ko pen accident na tuahsiatna tuak het lo in ah nasep ding teng zawh dong Topan hong tonpih in tua bangin Pasian in ah a tuam diak in ah hong ompihna kilangsak hi. Tua hi in ah, hih nasepna sungah zan men vive hi in ihmut cim hun om lo, zan thapaipai a kisem hi in ah, thatang mahmah zong gim, lungsim zong gim, ahi hangin ah, Topan ah hong gualzawhpih toto in ah tua ciang a mualsuah hi hang. Video pen a hoih thei ding deih i hih manin ah, a hoih pen dingin a kizaih ahih manin ah a saih lian mahmah in ka copy na bekbek uh, GB 10,000 bang pha hard disk bekbek a kigual deuhdeuh hi in ah, hihte bekbek nga bang a bei hi in ah tua teng khempeuh nen suai in ah editing kibawl ciatciat ka tuna kipan editing ka bawl hi in ah nikum ka cinat hun sung lo khempeuh a kisem hi. Tua i et cianga aw khawng a sian selsel nadingin ah ko zaihna panin ah a siang zo lo khempeuh a sian nadingin a bawlna software-te zong kilei in ah dollar 400 valval a man tua bekbek bawl nading software-te a tuamin kilei in tuate tawh kisem in, a hoih thei dingin tua ciangin lawmte khatkhat in ah, sia aw, a Hollywood-te khawng cial pah lo cina ci mawk in ah amau pen ei cial zawh ding hi vet lo, a sum pen ei piak zawh ding hi lo khat. Tua ciang a nihna ah amau pen Mangpau tawh kipaute editing a bawl uh hi in ah a pau le a khiatna thei uh ahih ciang amau sem thei. Ei a bang kigen kithei kei lo khat pen koi a tan ding cih amau thei lo. Sin tampi lakah track tampi kizah hi in ah, track khat, sin khat bekbek pen track 40 li, minute 1 kila zo lo ding pen 40 vei bang a kizaih om hi in ah, tuate pen amau koi i teel ding cih thei lo ahih cianga, ei a tangthu thei le a phuala zaih laitaka om liante lo ngalin kisem thei lo. Tua hi in ah, i pau khialh i nap dik ging khua vot luai cianga, a tuate bek nangawn a kilakhia ciauciau hi in ah, nasep nem mahmah, a zaih a kigim mahmah mah bangin a sep zong kigim mahmah, a sunga la dawng khat ngah nadingin thu ngen in ah, zan tampi mah zan mengin la aw kizong, la mal kizong, tua banga kisemin a la phuahte zong baih lo, a la khum zong baih lo, a sep pen a bai om lo in kum 2 bang hong sawtna zong nasep haksa lua ahih manin ah tua kizo hi in ah, i hawm taktak ciangin, a DVD, a Blu-ray khawng bangte in ah zuak ding ci leng ei mi sungah i lei nading tawh haksa lua ahih manin a saih pen kikhiam in ah, a hoih dingin bel DVD nih bang suah le hang amah i movie pen nai 2 le lang bang a sawt hi in ah, movie nih kigawm ahih cianga DVD nih bang pha leh tua leh siang sitset tua sa siang zaw lai ding hi in ah, ahi zongin ah i hawmzia i leizia ding panin lem lo ahih manin ah, tua namkim a i lei zawh pen dinga kikoih hi in ah, kei kiangah DCP kici, Digital Cinema Pocket tawh zong kikoih in Zohsian zunga a kilak thei lian dingin zong a file size lianpi in ah a kikoih hi. Tua lo, a neuneu in zong a kikoih hi in ah, DVD a tua i hawm pen a siang lo pen suak hi. Tua lo Zohsian zungah zong a siang setset a et theih ding sen in ah a kikem hi in ah, mailamah Topa in ah Zomite movie pen Zohsian zungte a namdangte et dong hong tunsak nang i lunggulhna le i thungetna ahih manin tua banga kisem hi in ah, movie vai nasepna pen tua bang dan hi. Tua hi in ah, a kipat tunga kipan kuaman hong khahsak kei un ci-a i thumthum hi napi in ah, hong kikhahsak teitei tuni ciang hi in ah, ei i kizawhna le ei i ki-awina bangbang hi phot hi. Pasian tungah vai khempeuh a ping. Ka khitui tak keuhkeuh a, a kibawl khui hi in ah, hih movie limlim pen, a movie a script ka zawh lian in ah gim lua ka hih ciang sabuai tungah phah in ah ka lupsan ziau leh Topa in hong awi lo ahih manin la kik inla zan thapai na angah lumsak in ci in ah la kik in ka luppih hi. A hang pen kei ngaihsut theih, kei siamna dan khat, Mosi in ah suangpi a sat bang khat in ah hih kha vat ka hih manin Topa in ah hoihsa lo in ah, hih pen mal khat zong nang khuak tawh na thei om lo, kei hong piak teng bek a thei hi teh, na sinna na pilna bangmah om kei cih Topa in ah hong telsakna, hong thuhilhna hi in ah zan khat giahpih ngiat hi. Tua khit ciangin Tulsa ZBCM biakinnpi ah a nupi ngia tawh kisai, nelsiamna tawh kisai a hong pantah masa penpen Reverend Kap Khan Mang, tua in ah pulpit tungah Pasian mai-ah apna nei ngiat hi. I hawmkhiat ding ciangin zong nung deuh in ah Tulsa khua sunga om pastor teng in ah apna honna hong neihsak ngiat in ah tuni dong tua bangin Pasian min lo tengteng a i sep nasep khat ahih manin ah, kuamah tek in ah i Pasian thupisak in ah i zahtak ding tua hong thum nuam ing. In ah hih nasepna pen lungdam koh ding zong tampi kipangkhawm in ah, na min un hong lo khin zo keng ahi hangin ah Pasian hong sawl ahih manin i Pasian in thei mahmah hi cih note tungah hong pulak nuam ing. Sep le bawl, neihsa lamsa tawh gim le tawl tawh hong huh zong tuni dong tam mahmah, munmun a gamgam ah zong kizuaksak nakpi takin ah lungdam ing. Den in ah, guai hong thuk khin zo keng in ah, ya, online panin ah lungdam ing hong ci hi mai ngei kong cih mah bangin online a khah kei am hang. Sia aw, en ngam lo hing, a kikhah hangin ci-in ah mi tampi in lai nong khak ciangun ka lungsim hong sukha mahmah. Aw, Pasian zahtak lo pawlkhat i om hangin Pasian a zahtak vanglakten zahtak mahmah hi mawk ve e maw, ka ci hi. Hong kikhah ahih manin ah a nai an sa tengin ah, hih movie haksa pi a kibawl ahih ciangin movie bawlpa ka huhna, Pasian nasempa ka huhna ci-in original zong no kiangah hong tun teh nong na leisak tangtang veve ding uh zong hong thum ing ei lawmte. Tua ciangin ah online panin kong koih ciangun ahi zongin, ahih kei leh sia, beng a kong khat peuh hong pia o. Online panin lawmte nong khaih in ah na en khin ung in ah lungdam hong ko nuam ing ei a ci bang na mu leh zong, beng a kong khat bang kong koih ahi zongin no na etna tungtawn un ah kilawm na sak zah khat tek uh nong thun uh ahi zongin maw, ahi thei bel na tampi om lai ei. Bangbang ahi zongin ah kei theih masak zong hi loin hih dan a online a a kipost khempeuh sia aw tua bang om ci-a hong ko tangtang na hih man un ah, ka lungdam mahmah. Ka gina thet loh hangin pilna siamna ka neih loh hang ka mipih Zomite in ah hong it pha mahmah ciat na hih ciangun ah ka lungdam mahmah ei, ka cidam tuam ei lawmte. Na sem nuam ta uh hiam o, kong paupau lai diam o. Nuam ei guai, leitung bup hih panga i kithuzak ciangin ah nuam mahmah ei. Ziaizuai zen. Mi tampi tak tukhawm liliai ta hang ei. Kikhopnapi khat mah hi ei. Nuam mahmah ei. Movie ka bawlte uh a baih lam khat zong om het lo hi ei lawmte. Menta mite zong a sunga kihel khempeuh zong hahkat ka sak vive, hanciam ka sak vive hi in ah thupi thei sa mahmah ing. A hanciamna uh Topa in ah thupha pia ciat. Tua movie sunga dia a hun pia hong kihel teng zong Topa in ah khangual ban laih in ah a koih kuamah om kei. Tu-in ah inn pha lo pha pi tawh tengin kupai mawtawte tuang in ah a om ciangun ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah ei. Ka lawm teng zong ken amau tungah bangmah ka piak zawh loh hangin amau Topa in ah tu-in ah thupha a piak ciatna ka muh ciangin ah ka lungdam mahmah, amau mun tekah siam mahmah tek uh ei. Topa in ah thupha pia ciat hi. Kumpi nasemten zong za nei uh ei. Ngayang Lai Menta minu bang Labuaka immigration lamah san thum a ngah sawt ven, tunai kithuza kei ve ung in, a bu lam bang a na kai ta diam zong thei keng in ah, amau tentan lai in ah, amau tentan kahpih teng lakah pistol kap bang a siam pen a khatna ngai cianga pahtawina letsong bang a ngah kei hi in ah, kumpi nasepna sunga lutte zong thupha sang ei. Pasian nasem sunga lutte zong lawhcing uh ei. Topan thupha pia ei. In ah, sumbawlte zong lawhcing ei. Tai inn pipi lam mawtaw hoih pen tuang, ka lungdam mahmah hi. Movie a dingin gim le tawl a thuak, movie sunga a kihel nungak tangvalte a masate bang tu-in ah Pasian in ah a laptoh vive hi in ah, ka lungdam cih takin dam ei. Khitui Gospel nasepna a pat pan tu dong kuamah ciat hong huh khempeuh zong teci pan ding vive mah hi ei. Piak cih taka nong piak mah bangun note nuntakna zong Pasian in ah thupha hong piakna teci panna mu ka hih manin ka lungdam mahmah. Lamka zong Saint Paul sangpi neite innkuan mah in ah hong na hanciampih tawntung in ah, ka sanggamnu Nuam, Don Khan Nuam, a ni Nuam in ah zan hala puak to tun Lamka tung ta, zing ciangin ah Saint Paul sangah makai teng kisam dingin honna pawipi khat kibawl ding ci-in ah thupi takin ah hong neihsak man un ah ka lungdam mahmah. I lawmten tu khawng a na khah kholhkholh hangin lungkia lo in ah honna mah bawl tangtang ding ci-a a vaihawmte tungah nakpi takin ah lungdam ing. In a thu lamdang khat ah tua a pat pan a tawp dong khah kei un ci ta leng a khah teng khempeuh in ah a ID uh pen Zomi vive tawh a pat sese uh pen tua pen thu lamdang khat lah hi e guai. Na khah teitei kei ding uh ahih leh Zomi na zang se kei un la, no min bang na zang mai leuteh cih zong hong thum nuam ing. I minam guta minam suaksak ding dan khat hi hang in ah, no hang in ah i minam dai in ah na hoih lo na sep ding uh leh no min na zang un la, ahih kei leh singkung lopa min khatpeuh na zang un la, Zomi zezen bel guktakna min a i zat loh ding tua bel thupi sa ing. In ah, kilawm het kei sa mahmah ing. Tua mun pen na page minte uh, na ID minte uh zahtakhuai mahmah ahih ciangin ah, mailam ah a dangte in ah i tua cih loh ding hi. Lungdam mahmah e lawmte, na na sem nuam ta uh hiam, na ihmu nuam ta uh hiam uh? Hong comment dih uh, ka pau kawmkawm in na en en i ngei leh paupau lai ding hi a, tawp ta dih hi a. Kum 30 sung nasepna hi in ah, teci pan ding le gen ding bel tampi tak om ei lawmte. Message zong lut in ah ham phangphang ei. Lamka ka pai khat in ah, tua lai-in bel online cih khawng tawh na kisem nai kei in, a DVD hong copy sak in ah, tawmcik a na zuak in, ei mite in bel na i tel loh tam mahmah in ah, pawlkhatte in sia DVD dal khat in ah 100 200 man lel a, bang dia tul a zuak na hiam peuh hong ci thei in, a DVD lei a, a khui hong om ziau hi leh bel tawmcik a zuak thei hi in ah, khui khat a pian nangin tangthu gelh zan tampi zan hak, sum tampi tak bei, a zaihna kigim, a sepna kigim, tua a bei khempeuh i gawm toh ciang a, DVD khat sang a tam man zaw hi in ah, tua kithei lo ahih ciang a, a thei lo hiam thei gige ma zong, i gilkial dangtak man a sem kha zong i diam bel thei khang in ah, Lamka TV channel te in ah interview khat hong nei ngei in ah, tua tak ah bel khat vei gen ngei ing. Sia aw, na DVD copy a hong zuaksak gawpte tawh kisai bangci bangin na ngaihsun hiam ci-in ah hong dong ngei uh ahih manin ah, a kitel pen dingin gen ni ci leng, ka angip sunga sum sawkkhia a hong guksak, tua tawh kibangin ngaihsun ing ci-in ah na gen ngei ing. Hih movie bawl nadingin ah sum tampi bei in ah, tua a beisat teng tampi pen hih ci koih phot lai ni. Tua a van a om copy i bawl nadingin Malaysia bekbek ah Mali 30,000 val bang a bei hi in ah, USA zong tampi bei, Aussie zong tampi bei, Kawlgam ah zong tampi bei in ah, tua teng khempeuh pen a van a om zihziah lai hi in ah, tua teng ai ci-in om mawk leh i zaihna bei cih gen thadah tua i hawm nadinga sumtanga i zekkhiat khempeuh tua pen a nai pen in ah a kisum pah ding hi. Tua ahih manin ahi bang a semte pen guta sitset mah hi ci-in ah ngaihsun ing. Ka khan tawntung zong ka lungdam ci ngei kei ning, zong tha pia ngei kei ning, bang hang hiam cih leh na na gu kei un cih pen Pasian i thukham hi ngiat in ah, tua ahih ciangin hih gutate nasep pen hoih mah hi, phamawhsa keng ci mawk leng i minam pen guta dinga pantah suak ding ka hih ciangin ah, hih bang nasep pen kei a hi taleh mi a hi taleh a hihsakte pen hoih ci ngei kei ning a ci hi ing lawmte. Tua hi in ah, lungdam zong cih sawm ngei keng. Hih bangte pan mah in ah, i thuman i cih tak ciangin ah, i minam khangto ding, na hoih kisem zo ding. Hih movie nasepna ahi zong, lakhuih bawlnate ahi zongin, tua lam a sem guitar tumnate ahi zongin ah, siamnel lam a semte in tua nasep tawh hong hau zo kei le uh, tai-in khawng hong lamin mawtaw khawng hong nei kei le uh zong bang haza mawk ding i hiam lawmte? Aw, lungdampih siang e, i cih ding hoih lo ding hiam? Mi khat i ngah nading haza kei cih tawh i om leh i mimal nuntakna mahmah mi tungah kileng ngei lo ding. Tua ahih manin hih nasepnate tawh a hauh lawh kei Zomi om leng tua ciangin ah i Zomipihte in ah hih nasepna pen thupi sa dingin ah, movie lam khawng a sanga sin, music lam khawng sanga sin, tua tawh buaih ngah khawng zong kiom ding. Hoih kei leh kilei lo ding, hoih leh kilei ding hi mawk ahih cianga i khangnote in ah a hoih theih nading a khuak uh suk ding, thu ngen ding ah hong ngaihsun dingin zatlan hoih mahmah leitung bupa a kigen thei ding khopte hong piang ding. Tua hi. Tua banga a sem peuhpeuh a sum dinga i bawlbawl le pen kuaman tuate khuak nam liangin ah ngaihsun nuam nawn lo ding. Online ah tam bei lo takin ah zaih pakin YouTube khawng a ten paka la dawng khat dawng nih zatlan tomno tua hi ziauziau a, quality zong a hoih lo, sum zong a beise lo dinga, hong kicopy sak a zong a phamawh lo dinga sem lel ding i hih manin ah, tu laitakin Kawlgama Kawlka khempeuh hoih thei nawn lo a, a omna a hang pen amau zong a hoih a bawl thei lo hi peuhmah loin, tua mah bangin copy sak pawl le online a sem pawl a hat luat manin ah amau zong hai nawn loin a bei lo dingin zatlan bup khat ni khat nangawn a a zawhzawh nangin ah a hih ziau ciangun ah Kawlte zatlante hoih kei si e i cihte pen a hoih a a bawl theih loh man uh hi loin, tua bangmah a guta a tam manin ah amau zong tua cih gawpin ah, Kawl movie pen namdangte hong etsak ding bangin ah tham het lo mawk hi. A minam uh niam lo hi. Ei zong tua lam mah i manhawh ding hi ei lawmte. Kei Langdo Khup Topa min tawh a hai kei khat nong neih khak man uh a, a hih bang ciang a en kha zel hi zaw lai hang ei lawmte. Kei lote mite pil hi. Met lo ding aite sem lo ding ci uh ahih manin ah mite in ah a pilte in sem lo hi. Langdo Khup pen Zomi sunga movie hoih pen bawl thei na sak khak ding uh dah mahmah kai ve. Khangnote kei sanga siam zaw, khuak hoih zaw, nak tam lua. Kei sanga sum a hau zaw zong mi nak tam lua, movie khat a bawl zo ding tam lua, teng 800 ci khawng pen a tham sa ngiat lo mi ei mi sungah nak tam lo ta. A teng 10000 a nei mi pen khut mei kuaih zawh loh za a tam hi in ah, sum zong mi nak neih lua. A iang bang hanga hih bangte kibawl lo? Met lo lo mahmah ding ahih cianga bawl lo hi lel ahi ve. Mite pen hai lo ahih cianga amau thu ngaihsun hi. Tua hi in ah Topa min a ding ahih nak leh ci-in ah a hai vivit pa khat nong neih khak man un ah a hun hun in ah, ka cidam ciang ahi zong, ka dam loh ciang ahi zong a bawl tantan hi. Ngai-ang lai mah ka zaih laitak un ka sinkha paih kul ahih manin ah sinkha pai, zato a kal khat, inn a kal khat lum. Tua khit teh ka visa bei ma, a video zawh kul mawk ahih cianga ka ki-atna meimate dam nai lopi mah a, awl lenglang in a cameraman ding zong a dang om tuan lo ahih cianga keiman a camera len in ah video zaih tentan teitei cih bang hi in ah ka cidam sesate zong sem, ka cidam loh gawm ngeingeite zong sem teitei. Zomite mihaipa, i Pa Pasian adingin bel ama phatantan ahih theih tawpa a hanciam keukeu pa i ciangin i Pa adingin bel, i Pa zong ci kei ni guai, i Pa kibang kei kha leh mataw, Pasian Pa a a nei teng ci ni. Pasian a nei teng adingin bel i Pa kiang pan bel, hih ka tapa pilna siamna bangmah neih loh hang ka sawl peuhpeuh sem phenphen ei, hanciam kengkeng ei, amah hih theih tantan in ci-in i Pa'n bel hong pakta in teh ci-in ah ka up manin ka sep peuhpeuh ka tha lawp in ah tua teng tawh a na semsem hi ing ei. Tua kipan bel a movie sanga kah ngiat zong khat le nih ki-om ta, computer editing khawng, music lam khawng na khempeuh zong a sanga sina buai a ngah ngiat. Kei sanga pilzaw tuailai khangno tampi hong khang, ka thungetna Topa'n hong dawng ahih ciangin mabanah, nelsiamna lamsang nasem ding pen tuailai khangnote hong hanciam mahmah uh cih hong hanthawn nuam ing ei. I vekin no aw zong kiza thei leh holim ngeingai lehang ut tak i ngei maw? Mailamah Facebook tenah group khat bek kiho hi loin a neu a lian a, a tultul a kiho theih nang bawl lai leh ut mahmah hang ei. Na vekpi tungah hong panpih khempeuh, hong it hong deihsak khempeuh tungah ka lungdam mahmah ei lawmte. A gamgam pana hong hanciampih khempeuhte tungah zong nak lungdam pha mahmah ing ei. Thu ngetsak thang pia ciat na hih manun zong, a lungdam mahmah hi ing ei. Tuni ciang Pasian na itna tawh kuamah tekin ah hanciam a tha nong piak tantan manun ah khitui gospel nasepna pen a taktakin ah pawlpi hi lo ahih manin ah pungman sumlutna a om lo kipawlna khat hi. Kum bei ding ciangin ka lawmteng tawh kingawngkawi in ah khasum sang om lo hi hangin i Zogam khat lawh nadingin a guai aw, kum khat peuhmah hanciam khawm ni ci-in khitui tawh kingawngkawi a, kikah kei a, Zo thacial a ka kicial toto uh tawh tu dong kum 30 Topa'n hong kalsuanpih in ah khitui gospel team a a pang masa pen a te bang tu in ah kum 30 mah a cingto zong om, 29, 28, 27 cih bang om in ah a naupan lai nungak no tangval no hang zuite tun a tate uh tan 10 hong buaih ngah bang om, nung in ah 92 kum pan a hong zui i lam a kaipa Thangpi bang a tanute in buaih lai tak cianga nih takin lai hi in ah i mawtaw tawh va dawn va kha thei ingin Topa min a, khitui tawh kingawngkawi a ka kikhoh tantante uh tun Topa'n thupha hong pia in amau zong Pasian in lawhcinna pia in ah tua banga i sep tohtohte khitui gospel nasepna khat tun Topa le note hangin kum 30 dong a dingkip thei suak in ah, a munmun a phualphual pana hong huh tantante khempeuh tungah nak lungdam mahmah ing. Ka kipat cil bangmah ka neih het loh lai-a hong huhte zong hong mangngilh lo hing. Kei khat bek hi in ah, no mi tampi tak na hih man un ah, tua khempeuh tungah a malmalin ka lungdam ei hong ci kik zo lo ing a. Zatui zong kisun mun dawimangpa in ah hong kap mun in ah ki-at zel, sungetna khawng kienin mihsi khawng a kipan, thungsite zatui ka nek tamin, Topa nasepna le hih online media nasepna tuamtuam nasepnate tawh zong ka zanmen hun zong tamin na mangngilh pha mahmah ka hih ciangin ah, na minte uh kong theih nawn loh, na mel khawng uh kong theih loh zanzan tampi nangawn om ding a, hong huh hong panpih ngekngek ta leteh i kimuh ciang khawng a kong hopih khak loh nangawn om ding ahih manin ka innkuan ka nupa un ah ka dah penpen uh tua hi in ah, it cih tak a hong it mite i theih nawn loh mahmah na sa hang ka cih tangtang pen uh tua ahih manin ah, tua min ka ciapteh theih loh, mel ka ciapteh theih lohnate hong maisak unla, na zong ka koihna thei lo ka hih manin nisimin ka innkuanpihte in ah, ka vanzatte hong zonpih den tuni ciang tua hi. Tua ahih manin ah, na ciapteh hat het lo ka hih manin kong theih nawn loh zanzan om ding, kimu napi-in kong hopih khak loh zong om ding hi. Tuate khempeuh zong Topa'n thei ahih manin ah, Sia Khup lawmlawm hong thei nawn lo a, hong don lo a, hong ci het kei unla, ka piakte Topa'n ah thei hi, kem zo ding hi, tua ni dong ci-a la i sak mah bangin ah, Khitui Gospel Team ah mu khat pe khat a kipan a tengza a ka piakte Pasian in ciamteh hi, Topa'n hong thei hi, ci-in ah ko kei a kipan Khitui Gospel te cinlahnate nong theihsiam ding uh, nong maisak ding uh, gamsung gampuam khempeuh tungah hong thum ngiat ing. Tua ciangin maw lawmte, a lamdang ka sak mahmah khat a bel, na dang khempeuh nidang zan a ciamteh zo nawn loin na mangngilh pahpah in ka om hangin, i Topa thu bel a mangngilh het lo dingin Topa in hong koih a, ama thu gen ding a hong piak message-te pen pulpit tung ka tun ciang hong gensak setset theih pen, tua bel i Topa tungah ka lungdam mahmah, ka lungdamna lian mahmah ei. Nuamsa ing ei, nong comment-te uh zong mitsawi hah liangin na en en ing ei lawmte. No aw zong a zaza mah in ah na kituat ing ei. Hello Lian, Denmark pan. Hei. Aw, Lian, den ciang a lai khat zong post ning ei, tu laitak bel. Hia, leitung bup a om i lawm i Zomipihte tawh ka kiho kei laitak hi ei, video panin ah. Ei, nang pau teng zong na ngai dimdiam uh ei. Aw, hi peuhmah e lawm. Pasian ap mai ing ei Lian. Topa ap ing. Tua. Hei. Hei. Ei, hi ei Lian, lungdam ei. Denmark lamte zong hong nusia ting ei, Topan thupha hong pia hen o, Europe lam khempeuh Topan thupha hong pia hen o. Khai le, nuam ei lawmte, sau zezen ei mate. Hun nuam hi ei. Nong comment te un zong hong nosuaksak ei. Ka lungdam mahmah ei. Bangbang ahi zong na hong sakpih ciat mahmah uh cin, Topa ap ciat ni in ah, ei pawl i thupha ngahna leuleu bel Pasian min a daisak hi lo in ah, Pasian min a thangsak lam i hih khak pen i hamphatna a lian mahmah hi. A guta lam pawl hi loin a kiguksak lam pawl i hih zong i hamphatna hi. Zomi a min daisak pawl hi loin a min thangsak pawl i hih zong i hamphatna hi ei lawmte. Tua hi in ah hong comment ciat, hong phawkpih ciat na hih man un ah, i lungdam mahmah ei. Kei zong i YouTube sungah ka koih sitsetsa hi in ah, tua a khui-a i bawlsa teng zuak ding teng i zuak khit ciangin, i et zihziah theih nangin a quality sang tak mah a ka na koih sitsetsa hi in ah, tamveipi zong, online panin ah lai tawh zong gelh ka kam tawh zong kong thum tangtang hi in ah, tua hong mang nuam het lote bel, amau le Pasian kal ahi dingin ah apkhia ta mai hang ei lawmte. Gam tuamtuam, khua tuamtuam panin ah hong hopih ciat uh cin ka lungdam mahmah ei. Hun nuam khat hi ei le lawmte, na comment-te khawng uh na sim ning in ah, a hun hun in ah kong dawn kik theih hun ciangin ah, hong dawng zel ning ei. Topa thu zong hih bangin a hun hun in ah kikum zel leng zong a nuam ding hi ei mate. Mi tampi takin ah en na hih man un ka lungkim mahmah ei. Biakinn a i thugenna ah hong kikhawm zah mah hong kikhawm na hih ciang un ah ka lungdam mahmah ei. Lawmte, na vekpi un ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ing ei leh.